salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong bansa, ang ibang kakadalo, sa lahat bahagi ka. Morning, sir. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, Radyo Honda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcasting ng Pilipinas. Mga tugang, ano oras sa RPN DCKI, alas 9:26 na po rin pagkaaga. Ano oras na yan? Atod sa to kasi ito yung mga time check sponsor. Alod kan Lucenia Electrical Supply na mga karigi sa Surat Canirica, pag-isadirin ng Engineer Minilayo Lucenia. Atod ba ni Mrs. Monica Biriken Family of Limassol Cyprus. Atod ba ni Miss Maricer Alvelor, OIC DRRMM or DRRM, Iriga City. Atod man ni Mr. Leopoldo Gamilde, Oscahet, Iriga City. Asin atod ni Mr. Awa, Piso Manager, Iriga City. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports ng RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaga, kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, and welcome sa tayo pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Lunes, Agosto 5, 2019. Mayroon ba naman kita abot ng alas 11 ninaga sa paga-urlay-ulay kan mga napapanood na tema ngayon ng tao. Paga-resibikan mga report maghali sa mga karonda. Makikipag Bicol Connection sa mga opisyal kang gobyerno. Pag-resibikan na mga suggestion, opinion, mga reaksyon, pangapudan, greetings hali sa satuyang mga parantabay. Inikuan sa itong karonda, Joey Habana Lim. Sa lalo teknika ng sa kuyang partner nagdi si
Chief Engineer Tony Aguilar, yan man si Aldrin Porlanda, ito yung PhD degree. Sa transmitter site, Engineer Jim sa Opo, yan man si Tony Saison. Yan man si Miss Kayla Ligacion, ang Samuyang Apa, belated happy birthday. Nag-celebrate ka na sa iyang kumpleanyo. Kasudma. Kasudma man, nakadako lang imbitasyon, pero dahil po sa mauran, makusog ang pagunas kanuran. Kaya, so, imbitasyon nga ni sa Kuya Samuya ni Mr. Elmer Potencio, asilman ni kana sa iyang mapuot na misis, si Atty. Arlita Potencio na makapasyar, makapamiesta sa ilang residensya Kasudma sa Barangay Santo Domingo, Iriga City, dahil na pagbigyan. Talagang makusog kaya so bagunas kanuran Kasudma. Ano po. Kaya sorry po, barita ko, dakol suanda, dakol so inumon, dakol pagkakan, dakol so mga bisita. Kaya tangki-tangki po sa mapuot na amigo ta na si Mr. Elmer Potencio. Kasudma man, nag-imbitar man si SPO4 Cleto Rabato kan Santo Domingo, Iriga City. Nagbaba ang inumo, nagbaba ang pagkakain. Kaya lang masabaw kaya po ang panahon. Ano. Pero although Arken, kadapal magkirara ko kita ng mga kababayan na siyempre dahil makatiyos na mapasiran ang mga madiyon, mga kabats, mga saliring tao pag nag-celebrate kan sa indang kapistahan. Kaya happy fiesta, belated happy fiesta sa mga taga-barangay Santo Domingo, Kansidad, Iriga. Siringan dyan sa may party ka na po, Engineer Nilo Salazar, ang mabuot na Quality Control Chief kan DPWH 5th Engineering District. Imbitado man kita ka ito, mas lalong nagbaba ang pagkakan. Negosyo ninda, litsonan bagano. Yan sa party ka na po, permi na itong may litson. Iba-ibang klaseng putahe. Kaya kadakol man sa mga bisita, dakol ino, nagbabaha. Yan man sa barangay Santo Domingo sa Labua. Belated happy fiesta sa inyo po kabuos. Ngunyan na daw mga tugang nagpalwas baga si Governor Mix Villafarte na kung saan naka-address ini sa mga kasudma pangani pala ni pinaluwas, address sa gabos na mga mayors, chairperson of city, municipal, RMCs. And memorandum number 2 kan sa itong gobernador kang Camarines Sur, iyo po ang tropical depression Ana na localized preemptive evacuation and class suspension are in force. Please refer to your local LGUs for announcement. Yan po para sa maraot na kamugtakang panahon ta dahil kan na tropical depression Ana. So the province of Camarines Sur has experienced light to moderate rains over the past several days. So nakaka-experience po kaya pagkita na pirang aldaw na kitang pigbabago na simulan. In addition, Pag-asa extended weather outlook issued at 5 a.m. Kasudma po ini. Scattered rains and thunderstorms will continue in the next 5 days. Kung sabihin, kung 5 days pa, di Lunes, Martes, Merkulis, Webes, makaka-experience siya pa kita ng pagunas ni Nuran. So,
precautionary measures, the following directives are hereby enforced. Number 1, all local chief executive and city or municipal DRRMO upon determination of highly susceptible barangays that are likely to be affected by rain-induced landslide and flooding, flash floods, shall enforce preemptive evacuation as situations warrants and kaya maglikay po kita, ingat kita sa mga posibleng landslide, posibleng flash flood, and posibleng pagbaha sa inyong pong mga lugar, lalo na duman sa mga kababa na ano. So number 2, all local chief executives shall effect a localized suspension of classes when deemed necessary and based on the sound discretion on the possible impacts of the weather disturbance. Nasa discretion po kan mga local chief executive sa inyong pong mga banwaan o munisipyo o siyudad man sa Camarines Sur na kung sa iling nindo, pagmati nindo, may mga eskwelahan na posibleng binabaha o lugar, nasa sendo na po yan kung sususpindiyo ng klase, ngunyan na aldaw, o ipagpapadagos nindo. Further, ensure continuous monitoring of your respective area of responsibility and take all necessary precautionary action and provide the periodic reports to ITMERO and provincial DRRMC for strict guidance and compliance. Pirmado po ni Governor Miguel Luis Mix R. Villafarte. So, kaya po may mga alisto man ng mga alkalde sa probinsya ng Camarines Sur na may pagkasubago, nagparalawas na ni na suspension of classes sa sendang lugar sa nagkapira sa ng mga eskwela na posibleng malubog sa tubig baha. So para po sa makasiguro kita na mayong mamiligro sa buhay kan sa tuyang mga kakian o estudyante sa elementary and high school. So sa iba po, nag-suspindi kan sa endang klase sa nagkapirang public and private school sa elementary, lalo na ito mga nasa kindergarten, mga nasa pre or kindergarten pantawag yan, and elementary schools and secondary or high school. Ano po? Apira kayan, si Governor Mix Villafarte, dahil po kan tropical depression igwamang gararay pinalawas na memorandum. Ini memorandum number 1. No sailing policy is now in effect due to the rough sea conditions brought upon by typhoon depression na Bawal po muna maglaod, pataw-pataw ang baruto nindo dyan sa kanagatan para magdakop ni nasira, ano. Tawaka iralayog ang sa indong baruto, pati ka mo magkadaran niya ang buhay nindo ng mga pescadores sa kanagatan kan probinsya ng Camarines. So may policy po na ipinalawas si Governor Mix Villafarte na no sail or no sailing policy. Masakit po. May mga lugar na mga probinsyang nababaritaan nagpipirsan mga para laod ng sira. Na kung maraot ang panahon, tapos nagkakawarara, nagkakasiribot ang gobyerno sa pag-rescue, pag-retrieve kan mga hawak, kan mga nagkakawarara na mga parasira. So para digdi, mangyari po sa probinsya ng Camarines Sur,
alisto ang sa tuyang gobernador. Nagbaluwas kan na siring na memorandum sa gabos na alkalde, chairperson of city or municipal DRRMC. Na due to the risk posed by potentially rough sea condition, taram po nindong alon bakong suba-suba, lalo na kung may kalamidad o may bagyo. Dahil po sa siring kaning kondisyon associated with tropical depression Ana, all concerned are hereby directed to effect a no-sail policy for fisher folks and those with small seacraft, lalo na ito mga pangkang sakabit sa naman, Further advise all residents living along the coast, lakes, and rivers to refrain from engaging in water-related activities that might endanger their lives. For guidance and compliance, signed by Governor Miguel Luis R. Villafuerte. So, kaya po anta po ining implementar ng mga local chief executive sa enterong probinsya. Mas marami na pirmi kitang zero casualties, mayong nalalamos, mayong nagagadan, pag nagkakaigwa din na kalamidad o bagyo, digdi po sa satuyang probinsya. Kaya dapat maging alisto, alerto, maglikay ang gabos sa posibleng mga landslide, plus flood, sa sendo pong mga lugar. Kung namamatin nindong delikadong magtiris na ang mga daga sa sendong kinakamugtakan, lalo na kung yaong ka muna kay restar sa mga gilid kan mga borobundok na lugar or bukid na lugar. Kung sa pagiling nindot tanatutok ng tubig oran ang mga daga sa bukid na lugar, as in posibleng magtiris, maglandslide, kaya may pamagibakwar na, maray na magtaga ibakwar na, tangarig kong mailigaytan sa tuyang sa diri, mga buhay ta, na dahil po kita matambo na yung daga. Duman man sa mga posibleng low-lying areas, na posibleng magtatpisaw kita, malamos kita sa tubig ba, kung magparadagos ang pagbagunas ka na makusog na oran, kaya may pa po abang may ruliwanag pa, maghanap na kita nin malilipatan na alangkaw na lugar or pwede duman sa mga designated sa indong mga barangay o lugar na mga evacuation center. Ano ba kaya man matagasan pa yun, yaon na ang pagkabuhay, yaon ang tanom, yaon ang mga atama na hayop, araw kang kanding damulag baka, kurig, manok. Mas iniisip ang mga tanom as in mga alaga nindang mga hayop isa sa diri nindang kaligtasan. Kaya minsan may mga nagkakabarawian ng buhay, nagkaka-aksidente sa siring kaning kalamidad, pero binabasol po ang gobyerno. Pero po kung tutuson, ang mga opisyal po sa gobyerno dahil man po nagpapabaya na abisuhan as in i-remind ang sa tuya na mga kababayan ang senda mga consequences kung ano ang dapat ibugon. Kaya lang igwaman po kaya ng mga matatagasan na mga bayo. Yan nga isa may partikan baaw kay ito kanakaaging bagyo. May natambunan dyan na sarong pamilya. Ang nakaligtas lang so lalaki. Na nakikiinuman pa na kaya so lalaki habang agahagupit na makusog na rapado ng duro sa kauran. Naka-star itong pamilyang ito sa sarong lugar na kung saan nagtiris ang daga. So natambunan sa mga aki asin man kaibanan pa itong inakan mga aki. Dahil itong ama nakikilablaban pa ng rakura kung saan pa nagdayong mga lugar. Pinabayaan so pamilya kaya siring po kaya ang nangyari. Yan ang parita ko.
Makairap man po ba gano. Kaya dapat, kita man ng mga mister or missis, o pag, lalo na kung may mga saradit ka mong mga api, tas na tulos nindo. Kung nahiling nindo, pagtitingag-tingag nindo ang gilid kan daga, dahil ka mo naka-star sa baba na lugar, tapos may bukid na daga sa sendong kapalibutan na posibleng mag-tiris yan, mag-landslide yan, na posibleng matambunan ka mo dahil sa sunod-sunod na pag-unas ng oran, naglulungo yan daga, lalo na kung may mga puon pa yan ninyo, lalo pa kung may mga puon pa ng darkulang kamon. So isipon ta na po na bayaan tanaan na sa tuyang harong, bayaan tanan agumta kung yaon sen palaga dumaan. Lalo na kung nakikilablaban pa ng dakura. Kaya dapat man ang mga mister kung may maraot na panahon. Dahil na magbarkada pa, mamasyar sa harong kan barkada para makilablaban ng rakura. Ano? Ang dapat gibuhon, ihanap ni nalangkaw na lugar asin ligtas na lugar ang sa endang pamilya. Lalo na kung may maraot kung kamugtakan kang panahon. Iniman na mga parasisira, minsan nagkakasirikot pa sa toyang Coast Guard, ang sa toyang Philippine Navy, ang mga rescue team, kan sa tong gobyerno, tapi gaabisuhan na dahil kita pwedeng maglawod, magdakop ng sira sa kadagatan dahil maalon, dahil may bagyo. Lalo na itong mga saradit na mga baruto o bangka na posibleng iparalig sa naman ni na makusog na alon, magkaturawala sindawa, ano mo kaurag maglangoy. Kung ang tubig dagat malipot, por medyo ka na sigyan oran, ay makukurod ka, magkadang ka sa lipot dahil nakurod ka. Gawa pag ano mo kaurag magrowit, dawa ano mo kaurag maglangoy, dahil ka nakaligtas ka sa paglangoy, pero dahil ka nakaligtas sa sobrang lipot kang tubig dagat. Kaya dapat tiyos-tiyos na lang kayo. Kung halimbawa mayo na kamong kakaraka nun, dumalagan tulo sa punong barangay, umagad na kamong ng relief goods. Tan mga munisipyo, ang mga alkalde, madali sa naman na mag-purchase ng mga relief goods. Kaya duman, may mga evacuation nga kita duman, dakop sira, dahil nakapag lamod sa dagat, may bagyo kita. Mayo po ngayon kakaraka nun ang pamilya. Disimplan na alkalde, maisip man yung tabang na mga relief goods. Ang kaya kan mga alkalde, siyempre itong araw kang sardinas, araw kang noodles, bagas, kung pirang kilo man yan. Tan mga alkalde, dahil na kaya magtaon ng relief goods na hamon, bacon, fried chicken, karning baka o karning urig, or mga sirang sa dagat ano lang inda adol ang sa inda man na calamity funds budget. Dahil man pwedeng ang sweldo kan mga alkalde i-purchase ng relief goods arog kan mga nabanggitang mga mamahalo na mga pagkakanta logi man mga mayor kaya ba sila nga para calamity fund, para yan ang gamitin. Pero ang kaya sa naman ninda, sabi nga ni Kaniba, pagkado na yan ito ng Sardina sa evacuation center. Sabi nga ni mga mister, nagababakpak na ngayon public ko sa yagbakot Sardinas pagkaaga, Sardinas pagkaoto, Sardinas pagkabanggi. Ito nga niyang idong kaibanan ko, pagpigbabawag ko ng Sardinas man, Tayrak man, kaibanan ko man nga sa evacuation dyan, pipiling-piling ng suwido ko, ngay boss. Ano naman yan? Sardinas pagkaaga, Sardinas pagkaoto, Sardinas pagkabanggi. O di baliktad ng dalaman niya. Noodles pagkaaga, noodles pagkabanggi, noodles man na naman niya kita pagkahapon. Or aga o tubanggi, noodles na naman. Piling-piling mong gaya na suwido, pambirang niya ako. Bueno, nasa linya mo niyan, Rocky Bayo. Bicol Connection Report. Good morning! Please kami.
Salamat sa karandang Diyos sa mga parakabay na programang Bicol Connection. Sa mga nagdag nga to na informasyon, ipig paabot sa tuya kan nakaaging Biyernes sa Barangay Santo Domingo, digit sa Banuan kang nabwa ni Engineer Nino Salazar. Katulad mabagatabi karon ng Diyo, yun sa Santo Domingo. Iyo, dahil ka Alam nagkaman. kita ni Engineer, dahil kita nagkaturunga. Iyo. Ako sabi ko kay Engineer, paano man ako kami makabot duman sa ama ng grabing uran. Iyo. Dahil na mauranan ka tuwapon. Maray ko na ikaw patundo. Ino, ano nga ni, nagiinan na kita talaga to, ara mo, sarong kaon pala na red wine ang pigtagama para lang sa mga taga-media. Saka, mga 5 kilong litson ba ka to? So litson nga ni daanag ka Para ano? Para ano? Dahil daanag ka nagkahiruro. Ibig pagkain na daan pinalaog. Iyo nga ni, Pinalaog so litson. sayang ano. Tagama dato sa mga amigo niyang media. Oo, Kasod ma. may hamon, may morcon, may itong kasag bagang relinong kasag. Igwang mga fruit salad, igwang mga imbutido, igwang lechon, Sabi ni Engineer steam. Salazar, igwang pa nato man tada. Pwede pa pala na, pwede pa pala na, kung di magkuran, Kung tayo maguran. araman, panahon ta kaya, biglang nauran nabagsak ang uran Sabi nga ni kaya na karon ng Diyo, dire-invite na ito pala ang kakapon. Iyo nga ni, oo. Okay, karon lang nga Diyo sa tatoy mga informasyon. May ang masingani sabi ni Engineer Fiesta. Pero kan na businessman, so ulay may na sabi ni Engineer, ini yung tapos na mga project kana DPWH sa Engineering and District sabi karon na jo. Nina Raya Alex Chair, na iguana ini yung sabi nina budget. Daan na nakakabala data di karon ng jo. Budget. Takot na dating para pindiyo kana kongresista, kana premier distrito, kana kamarinesor na nagkandidato man gobernador. Pero bigli lang siya bigli lang siya sinampaling. Ninaulit pinipili niya sa mga project, bigli sa Rinconada area. Iyo, totoo Kung yan. dahil niya pinipili sa mga project, bigli sa Rinconada area, siguro kayo at mga taga-Rinconada karon ng Diyo, yung masuporta sa iya. Kaya nga nakaaging eleksyon. Posible pating, siya, ganahon ng laban na ang lamang sa naman baga sa iya, 5,400 plus. Oh. Kung ginana niya sa laban sa Rinconada, kung dahil niya pinindiho man agad sa mga project digdi, posibleng guminana siya. Kundi marayman niya itong ginibo niya ito, tangarig maaraman tulos kan mga taga-Rinconada at kan mga taga-Camarines na pagbako kayang kaalyado kaya, ipindihon ang sa ibang mga proyekto o programa. Yung mananggat, sabi ni Engineer Nino Salazar, kuya na pala nito, napirmahan na pala ng Susano, na so budget para di kita Rinconada, talagang nga magagamit na. Kundi lang aroganika doon na bunilyaso sa sinawi so perma, ado man sa DBM na mai-release na kuta na so budget, dumanag ka window sabi karon na nga doing na dahil nakaabot sa budget tigdi na linalao man na ngunyang kuta na labo-labo na naman ang mga budget alagad sa kugunyan na pindi na ata kay na ikaw so budget na biga halasin na sabi karon na doing mali ko ini man nga ni bagang
sa mga poste, Mm. napigahan talit na kantidad na 75 million para sa paglilipat kan mga poste sa ating nag-aalat man nga ni ang Kasureko Tres, Oo. alagad na sumigahan at tinda dahil pa man nag-aabot. Pero nga nag-aalat pa man. 75 million ang kaya po na pondo para magka-urulbot ining mga posting ini dyan sa gilid kan mga tinampo. Ayun sabi karon ng Jowita, sabi ni Engineer Nilo Salazar, hanggang sa ngunya dahil pa nahabot sa buya, nila para rin yung kami nag-aaral natin, nag-aalat yan, di PWH, nag-aalat yan Kasureko Tres. Dahil ang iling ko kaya ang mabudget kayo talaga ang DPWH. Kaya nga nagkaroon ng Jowita, aliman doon sa Central Office ka DPWH, na maabot ng digdi sa inda. O ano na magiging papel kan na Kasureko 3? Hindi, ang pagpilkan Kasureko Tres, kung nag-aalat yan DPWH, nag-aalat pa ng Kasureko Tres. Ay. Oh, nila dahil pa dating na sabi kaya ganun na yun, magkasabi hanggang sa dahil pa nag-aapot ang dahil na pigalat. Nakakaulang-ulang kaya ng mga posting ini sa may national sa iba pang impormasyon, may pigda pala pakita kay General Nilo Salazar, ini yung ano magpagkakali yung mga sabi karon na Joey, sabi pa ni Presidente Rodrigo Duterte, aliligon ang matibong nagilid ka na tinampo na tayo pagpararadahan. Ang roadway din pinagi mo dahil sabi karon na Joey, aagyan kang na auto, pako na yan aagya, sila paparadahan kan mga truck, pako na itong ako yan itong tindahan baga sa gilid ka tinampo. Ayan na pinapaharali pero alipin nga sa DPWH, sabi ni Engineer Nilo Salazar, late na pinaunanan nila sabi karon ng Joey. Pinaunanan nila sa ito mga nakagaraing auto, mga truck, tapos sa mga tindahan baga dyan, na nag-lidistikan mga pakwan at man na potas, apig nga pahali na yan kag na DPWH sa iyan, pinag-imo yan, nila tangali kaya mag-iwasaan na sinampo na konsayin iniyo sa mga programa kana DPWH kami karon na Joey. Ayo, marami man yan. Saka may reclaim ba public roads baga na kasuguan si Presidente Duterte, ang DILG, ang satuyang governor ng Camarines Sur, sa kabos ng mga local chief executive na sunod din ang kasuguan yan. Takon dahil sinta man ang mananagot na itong mga vendors, vendlings, mga istruktura, mga sasakyan, ayaw dyan sa gilid kan mga tinampo, nakakaulang sa mga sidewalk, taranggalaw na yan. Sabi karon ng Nakunday, yan mga alkalde, pwedeng masuspende. Engineer Nilo Salazar, kan DPWH kan na magkauli kami kan nakaging yabet. Oy, pabutan taga-rining happy fiesta, belated si Engineer Nilo Salazar, ang mabuoto na maray na quality control chief ang DPWH sa 5th Engineering District, Iya, sa apel ki Engineer Nilo Salazar, happy fiesta man ki Sir Cleto Rabago. Iyo, saro pa to, nag-ibita. Sa imo. Kapitan Wendell sa Salvadora, yan Santo Domingo, sagot si kuyan, good vibes sa Banita Tataro. Oy, yan si Kapitan Salvadora, first time niyang maganda dyan na siya ang punong barangay. Kumusta man maganda si Kapitan Santo Domingo? Ay, kuyan man, nagulman ang ginada ni Kapitan. Nagulman sa bisita. Ayo. Hindi lang mauran. Ay. Mina swerte sa mga bisita, yaon naman si Boboy, Councilor Boboy Gibara, takot si Councilor Kuyan, Excelsi Maywat, tapos si Vice Mayor Ectolida. Ayo. Yang kaya Tumangki Sir na Clito Rabago. Sir Cleto Rabago. Oo. Anin tigalat tingali ito man, teka nagkaduman sabi ka rin doon. Alam mo, ang pagmati ko kasod mo, kinakarag ka yung tura dahil kan makusog na pagparabagunas ng oran.
Iyo, imbes na dumagan si Nilo Magkanduman, alam nila to, dito na lang sa Erika, may libreng doon na dyan. Iyo, tama. Eh, dami ka na gawin, at ito yung report. Yali English, opisina ni GM Wilmore Minolas, Oy, yung grupo, tabay pa person. Ano ba lang? Oy, kumusta pa lang si GM? Nantig GM, pagpaparauragan ka kan General Manager kan sarong Water District sa Rinconada baga, nagaro ang paggiling sa iya, garo pigkaar underdog man ano, na garo baga. Pagpaparabot sa no pati ang Kaya nagpaputlet sunod si Saka baga. Pagikan na matiram na kape. iyo, saka pagpaparabot sa no si Mayor Simbola na makiaram na dyan sa management kan na Buwa Water District. Ining grabe man nga alimpasay kan sarong general manager dyan sa sarong water district sa Rinconada. Nagaro pinapahisabot sa publiko na grabe ang dunong niya. Daog niya sa dunong si GM Wilmore Minolas. Saka may pagka may pagka mayabang da. Ano daw niya akong atraso ni GM Wilmore Minolas? Dyan sa sarong general manager na pagpaparauragan sa kanya yung pagpara lastaran o kundi yung pagparatuyawon sa mga interview man sa radyo. Sa kagaro baga pigmiminos niyang marayan na management na inikan na po Water District. Kamo, may kanya-kanya kamong survey as in kanya-kanyang management. May kanya-kanya kamong dapat na nagkataon lang na mas maurag ang nalaogan mong water district. Nagkataon mo na Sabi ka rin ka na Joey ni Manager Minolas, mas maray nga itong nagpapakumbaba doon na nga kita. iyo nga pakumbaba lang si GM Wilmore Minolas. Pero hindi man na nagpapara apaw-apaw man, nagpapara mayabang man na sa rong general manager na mayo ng ibang tinuyaw, ining kapwa niya general manager. Sobra man ang alimpasay kaya yung ano man rin garo baga pinapahiling niya sa publiko, pinapadawag niya sa publiko na mas maurag siya na general manager compare sa general manager kang nabuha. Purge na susuplayin kayo ng tubig. Yan mampaga. Nahihiling mapagkatabi ka ng Joey, nagpapataas ka na sa iyang price ang manager ka nga bawal. Ara mo, Rocky, ang sabi kang kaguranglan sa Biblia, ang nagpapakataas, ibinababa. Asin ang nagpapakababa, ang siyang itinataas. O kaya si GM, itataas ininkan sa itong kaguranglan. Dahil yung sarong GM na nagpapakataas, akaso kamangon inikan sa tuyang kaguranglan. Kumagay di yung sarong hindi kayo balas sa nagmamadali. Ayaw ka madali. Makakayat pa na siya, makakabul pa na siya sa iyang base. Ayaw. Maripod ban mo na. Ayaw. Hindi na lagi bayo po. Mga tugang nadawag din daw ang report na nagali kay Karondang Rocky Mayubo. Bicol Connection Report. Back-to-back report with paring Karondang Marbaroga. Nasa Linyaman, landline. Good morning. Paring Man, good morning. Karondang Pading Joey and maray na pagkaaga sa tuya mga parantabay. Unorden kan Presidente as in unorden ni Gobernador Mix Villafuerte madalion ang paglinig sa gilid kan mga tinampo. Totoo yan. Kung rerouting ang ibuhon. Ang bira man. Malinawang baga to reclaim. Kaya, The public roads ba kung rerouting ang gibuhon? kaya nga ni, ini-ang reaction kan mga tri-mobile driver I see. sa sudad kan Iriga. Ang undin niya kan Presidente, ang kasuhuan niya kan Gobernador, linigon niya ang gilid kan tinampo na ipagparkingan ba pa yan? Rerouting. Tama. Kaya yan man ang reaksyon ang sabi ko. Dahil may punto ka man nga po, Manoy, dapat niya po talagang ang paliyon, ining mga nakaparada sa gilid kan tinampo. Totoo yan. Kita, bawi yun ang mga minampo. Mga public
paring Mar, Hmm. kung ano ngayaan na bawal, iyo man ang gustong pagparagibuhon kanibang mga Pilipino. Lalo na ito ngayong bawal na sarong bagay, iyo man ang gustong pag-yung kamasiram kayo ngayon. Noot-nootan. Noot-nootan. Ang pating Joey. At sa likodan kan merkado publiko, mayo man dyan na malulot sa mga estudyante. Iyo, tama. Mayo man dyan yung dakol na pasayro ang mga pasayro nag-aalap ng tamang lugar. Oh. Dapat kayan, dahil na magkagawa ng rerouting, paaliron ang mga nakaparada sa gilid kan tinampo, lalong-lalo sa establishmento, parking space kan, motorsiklo, Oo. mga private vehicles, igwa dyan na mga nakaparadang tri-mobile. Ano yung bunday na pagtukutan? At yung dahil na dyan pagpalunadan kan mga estudyante, luman na siya sa tamang lugar. Bago ngayon, rerouting ang ginimo. Maski sa pag-aadal, maski kirikada ko na itong nag-aadal na yan, Sir Mar, mayo man nga yan yung tulpo na implementasyon, puro sa naman niya pag-aadal. Puro Mayo study. man yan nakukuha. Puro study. Puro nga study, puro alam. Karoon ng Joey, maray sa kanuan kan matuta, pinatanidan na ang mga nagpaparada sa gilid kan tinampo. Oo. Pinagsugo na ni Mayor Frank Bernandez ang mga punong barangay na yaon sa highway na dahil na pagtugutan na gibo na paradaan, lalong-lalo na sa mga transitan. Dahil na pagtugutan na iparadaan dyan ng mga private vehicles. Oo. Bawal nga ni, ang gusto kan gobernador, maging maiwasan na tinampo. Tama. Yan, gigibon palugod na parking space, paradaan kan dendong mga behikulo. Yan ang kasubuan kang gobernador. Nagpatanid si Governor Mix Villapuerte sa isa-ima ng mga chief executive sa Camarines Sur dahil magsunod kan sa iyang kasubuan na linigon ang mag-ibong na tinampo. Iyo, tama. May nag-aalat na pinalidad sa mga ini. Saka itong mga may sariling automotive shop, mga vulcanizing shop, mga tindahan ng kung ano-ano, Nagiligibo ng, organizing shop, yaon na sa kuyan ay sa gilid-gilid na po dapat bawal na magpara. yan ang ipinali. Ito man ang parang ticket sa munisipyo dahil na magdya, tao ng ticket. Bawal na. Yan mga tati pa ang nasatuyang ilas na informasyon with Pani Tataro, the good vibes. Ini po tali si Mar Baroga. Basta yun. Salamat na maray, karundang Mar Baroga. Mambira men. May mga nag-ngingirit man kan report mo paring mo eh. Ang kasabuan ngayon kan presidente kan Pilipinas, kasabuan ngayon kan DILG, kasabuan kan gobernador, kan probinsya sa mga alkalde, bawion ang mga pampublikong tinampo. Kaya ibawal lang sa mga vendors na nakaka-occuper kan mga sidewalk, mga struktura na nakakaulang-ulang din sa mga sidewalk sa mga pampublikong tinampo, lalo na itong ginigibo ng parking space o parking area permanent. Nakunigwa mga kagsadiri ng bikulo na lapak naman, imbis na ipabakal na sa mga junk shop, dahil na bigpapara, stock pa ta, igod ang may ano kaya ngayon may inaapod na value. Ano to, moral value ba yun? May sentimental value ba yun? Kaya nga, dahil ko nga maipabakal. Oh. Yan lang yan sa may tubangan, sa gilid ng tinampo. Is dahil na po pwede yan. Saka itong mga may bihikulo, may mga negosyong bihikulo o transportation, mag-tri-mobile man yan, magpadyak man yan, basis man yan, mga jeepney, na mayong sadiring garayan, dahil na ka mo magnegosyo yan, takong
lalo na itong mga trackings, ang negosyo, mamampalan sa diring bakuran, na pwedeng maging garayan, iyang panglinaog ng mga negosyo, dangan iginagaray lang sa mga gilid kang tinampo mananggad, nakakaulang, ayso. Kaya dapat mag-isip-isip man kamo na dahil manindo ipasuspindan sa indong mga mayor, mag-initiative na kamo, magkusang buot na kamo na taranggal ka ng mga nakakaulang na sa sidewalk sa mga pampublikong tinampo. Tapi napabawi po yan. Sa kasuguan kan sa tuyang mismong presidente ka nasyon kan Pilipinas na papasunod sa DILG sa mga gobernador. Kaya mga gobernador nagpalwasmanin na kasuguan sa mga alkalde. Kasi hindi man masususpindi. Pwede masususpindi man ang gobernador. Kung mayo man tutubod ng mga mayor sa iya, maluya ka man nga, dahil ka man nga tinutubod kin mga mayor mong sinusurogo mong paraliw na nakakaulang-ulang sa mga pampublikong tinampo, kaya ika ngayong inot na rimatiho na suspender. Ayan, gobernador, dahil man matugot na sindaan masuspendikan na presidente or kan DILG. O kaya dapat digdi para mayang masuspindi na alkalde o gobernador sa kasuguan kan reclaim of public roads na ini. Kaya sa to yung pinakalangkaw na opisyal kang gobyerno, diyan na ipapahiling ang inaapod na political will. Kung mayo kang political will na alkalde, tapuro ka kontinuasyon, baka ngaya sa sunod na eleksyon, dahil nga ko kayong suportaran pag pig-initan ko ang mga nakaparking na mga lunadan ka niya sa gilid kang tinampo. Bahad ngayon yung negosyante ngayon, pag pinagabaat ang struktura, nakaka-ulang-ulang dyan sa mga sidewalk, pigaagyan kan mga tao, pati ngayon yung nga-ngaan na tinampo, pigbuburog ka na mga this space ngayon for parking space kan sa moya ngayang customers, baka nga dahil kung suportaran ka sa sunod na eleksyon kung pataranggal tayan ang mga lunadan na ininda dyan. Ini man nga mga vendors na ni, kung dahil na pagamiton kan mga tinampo, baka nga sa sunod na eleksyon dahil ako kanin suportaran. Pero dapat po may political will po ang mga opisyal kan sa tuyang gobyerno. Dapat po kung ano ang papasunod na lay o kasuguan, dapat sundin ka. Dahil kita pagkasobrang isip na kita, baka ngayon madaog, tatibaan dahil kita suportaran. Si Mayor Isko Moreno nga ni. Piglinigan baga ang mga pampublikong tinampo duman sa iyang sasakupan na lugar sa Manila. Mga ganito mga vendors na hararin sa mga simbahan. Ano daw kaya yan tapag, halimbawa, yung baklaran. Kung saan man niya ako ang simbahan, yaon man pupiston kan mga negosyante. Na ang mga negosyanteng ini, pigpipiston inda mga tinampo. Na ang mga tinampo para sa sakuya, beyond the commerce of man. Beyond the commerce of man. Dahil mo dapat gamiton ang mga tinampo para sa mga negosyante na magpuristo kan sa indang negosyo sa tahaw na kan tinampo. Para lang sa inaapod na pabor na tibaan ngayon sa masunod na eleksyon, dahil ngayon kita ganit supportan, kaya pagbigyan ta. Ikadawa ang inaapod na mga Lazada or Arkila sa per square kan mga tinampo. Dahil kaya, igwa nga kitang road users tax, igwa kitang LTFRB, igwa kitang DPWH, Land Transportation Office, na iuman ang nanganganaan na mangulikta sa mga operator or owner ng mga lunadan man. Kaya dapat barabalansi yun ta. Kung tinampo talaga yan, intended para sa mga bihikulo, ipagamit yan sa mga bihikulo. Ano man, tapapwestuhan ta ni mga vendors. Ano man, tapapwestuhan ta ni mga negosyante. Iyan ang sabi ni Isko Moreno, ni Mayor Isko. Kaya modelo ni.
kumbinsido ligdeyo ana mga napapaboran kay Mayor Isko Moreno na mga motorista. Dahil sa mga tinampo, lalo na sa mga harani sa simbahan na kung masimba ka, imbis na laokan sa imong behikulo sa aukan simbahan, dahil may lalakawong ka pang nagrayo-rayo na tan tinampo gamit ka na mga negosyante. So mga vendors, ungon yan ni narali yan ni Mayor Isko Moreno. Iyan ang dapat maging modelo kanibang mga alkalde si Mayor Isko Moreno. So mga may mga basura, so mga lugar na ginigibo ng comfort room at mga bastos na mga namamanuaan. Na dahil man dapat gibon comfort room, ginigibong comfort room, pigaharong-harungan ng mga squatter. Uy, pinarali ito, kaya malinig na. Pinasurumpit ng tubig. Dahil may political will. Ano ba man kaya mayong political will? Grabe ang kontinuasyon. Dahil ang pirming iniisip sa masunod na eleksyon, pirming multiplication and addition sa mga boto. Kaya limunta daw, ini yung kasugan man ni Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Interior and Local Government Secretary. Ilingon taman ang kasugaan ni DILG Secretary sa mga gobernador. Ilingon taman ang kasugaan kan mga gobernador sa mga alkalde, magsyudad man asin magmunisipyo kung matubod ang mga ini. Digdi sa satoya sa parte kan probinsya. Na kung kaya nindang malinigan talaga, asin mabawi ang mga pampublikong lugar duman sa mga namamanuaan na igwang nakaka-obstruct na bihikulo, mga vendors, mga istruktura, mga establishmento na kinakakan ang mga sidewalk, kinakakan ang mga pampublikong tinampo dahil po sa sendang pabor. Yan ang mga haraman. Kaya may napangirit nga ni po na dangog sa report ni Paring Mar Maroga na pahaliun ngaya ang mga nakakaulang sa tinampo bako ngayon rerouting. Ana, gibuho, no? Kaya may mga napapos nga ka, no? Pambira kaya Pading Mar, no? Minsan hanga man ako sa mga report mo may napapapos nga ka na mga parantabay. Pero tama na po yung una kita, bago kita kan sa itong anak buhay, palayog ang kumandaw na ng good morning sa ito yung mga Facebook Live viewers, si Insan Sadiwa, si Pinsan Litong Sadiwa, and si Jack Isabelo nag-watching. Si Brad Salvador Maniscan Ani, retired Philippine Navy, nag-watching. Ki Insan Randy Mansera, kan City Hulaga, nag-watching. Si batchmate Salinor Medinilla Bunot, ang milyonaryo kong kabatchmate. Nagaro pang congressman ng harong, nag-watching. Haloy kaya pala siya sa ibang bansa, si classmate. O kaya, ayun nga ang ganito nagbago ang Haloy pala si classmate sa ibang bansa. Si Ringman, si Mary Pagaduan Paras. Sige, lalong gumaganda si Mary, ang mga friend ng aking mga kapatid na babae, nag-watching. Malaking negosyante dyan sa Metro Manila, si Ma'am Mary Pagaduan Paras. Si Ringman nagwapito, mabuot na talented, and samoyang gwapong tugang ni Congressman Salportono, wawatching sa Satoya ang Deputy Congressman kan Rinconada area. Yan, nag-watching. Kaya palayogan ta ni na happy watching, and thank you so much. Si Engineer Hermel Totoy Portono, ang mabuot handsome brother ni Congressman Sal Portono kan Rinconada area.
Uy, si Richard Jocelyn Fortuno. Palayugan tama ni na good morning ano. At aram nindo, saro siya sa guest of honor. Siriman si Senator Bungo, tayo ang kagdara kaining Malasakit Center dyan sa BMC, Bicol Medical Center sa Ciudad Dignaga. Ayaw man si Governor Mix Villaverde, si Congressman Ilry Villaverde, as in iba pang mga official kang gobyerno, official kang Department of Health, Secretary Duque, as in Presidente kan Bicol Medical Center. Ayaw doon katakol tao, mga doktor, mga nurses, mga guests. Ayan. Turnover na ka itong BMC Malasakit, sa BMC katong Malasakit Center na makakatabang ng dakula sa tuyang mga kababayan, lalo na itong mga naghihilang ng mga kababayan na Terry Usman, na mayo man kakaya na makabayad din na hospital bill. So mga na-overrun, so mga na-confine, na aros naghahagad man ng tabang sa mga ahensya kang gobyerno ning ayuda medikal, financial assistance or medical assistance, pero kadakol pang gastos na agihan. Kadakol pang chichi-burichi na mga requirements. O ngunyan, ining Malasakit Center na dako lang tabang ini. Ninulit dahil sa Malasakit Center, doon sa Malasakit Center, yaw na dyan, nagaro one-stop shop na, ang gigibuhon. Na ansa imong pag-process kan sa imong babayaran, dyan sa Malasakit Center, yaw na dyan ang taga-pag-ibig. Yaw na dyan ang, taga-pag-ibig, taga-pilhil. Pag-ibig? Yaw na dyan taga-pilhil. Yaw na dyan ang taga-SSS. O taga-GSIS man. Yaw na dyan. Ano pang pwedeng aragadan tabang? DSWD, yaw na dyan. Dahil ka na para lakaw-lakaw pa, para pamasahe pa, pasiring sa opisina kan pilhil. Asiring sa opisina kan SSS o GSIS para mag-claim ka ng sickness benefits mo or magamit mo ang sa imong medical benefits sa pagkakalta sa imo kan sa imong employer or kung ikaw man da member kan SSS, automatic pag-process mo sa Malasakit Center, imi-member ka na as SSS member. O yan ang dakulang bagay na nahiling ko sa tabang ka na Malasakit Center na ipinagtao sa Bicol Medical Center sa mga Bicolano, especialmente sa probinsya kang Camarines Sur. Kaini pong Senador Bungo. Hinagad man pati ang kasatoyang mga haralang ka na opisyal kan probinsya. Hinagad yan ni Gugmix, hinagad yan ni Kong Ilray, hinagad yan ni Congressman Fortuno. At siniba pang mga alang ka na opisyal para mag-igo kita digdiyo, kanina po na Malasakit Center. Tabang ining dakula sa toya kong mga Bicolano. Na kumbaga sa kung kulang ang sa imong pambayad sa hospital bill, iipnoan pa yan. Gigibon pang iipnoan pa yan or tatabangan ka pa kan Malasakit Center na mapulipid mo sa imong bayaran sa hospital dahil sa tabang kan Malasakit Center. Kaya pupundan pa yan. Iyan ang mga paliwanag ni Senator Bungo. Nasabi niya siya good boy. May duman artistang kaibahanan si Senator Bungo ipabisto niya ang bad boy. Ako ngayon good boy, may papabisto ko sa endong bad boy. Ang bad boy pa lang si Philip Salvador, na babaero nga niya, bulking aki sa lawas. Playboy. Dahil nga babaero, ining si Philip Salvador, kaya siya nga ang playboy.
Ako kaya, nahiling man sa langayan nindo, good boy. Pero nga kan na pagiging good boy ko, asin ang kaibahan ko playboy na si Philip Salvador, igwa pa nga kung ipapabistong bad boy. Ulay ko man niya ko kung siya bad boy. Ang bad boy pa lang, iniman na si, Ruben Padilla. Yan. Ang mga pakonsilo sa naman yan ni Senador Bongo. Nagtauman lang ng kaugmahan, dahil kita para seryosong maraan. Ang mga nadangon ko sa naging pahayag ni Bongo, para sa kaarahayan na itatao, idudulot kay Malasakit Center, sa mga Bicolano, particularmente sa mga taga-probinsya, kan Camarines Sur. Taday ka na kay Puan pang magparadara, magparabitbit, kaya na po mga certificate of indigency. Kung makagad ka ng tabang baga sa DSWD or sa Philippine Charity Sweepstakes sa office, kinakaipuan mo pang itapal yan na certificate of indigency na kinuamuhali sa punong barangay na nagpapatotoo, ikagrabe ang pagkikos mo. Aros mayo ka ng kinakakan. Yan ang gustong sabihin na mangyari para pagbigyan ka ng inaapod na financial assistance or medical assistance kan sa tong gobyerno. Nakaipuan yan pag dahil ka Malasakit Center. Ano po? So, yan ang karahayan pa na nahiling ta sa makuha ang serbisyo kan garo charitable institution na ini na pikiling-iling kong Malasakit Center. Ano po? Takadakol bagang form na pwede pang papilapan sa emo para lang mailuwas mo sa ospitalan sa emo pasyente. Saka minsan, pwede ka pang ipapreso nagdulag ka ngaya. Kaya banan mga pasyente mo, dahil ka ngaya nagbayad ka sa imong obligasyon sa ospital. Pero dahil po sa Malasakit Center, magdyan lang po kamo, dakulaon na pong tabang na kamo makalibre na sa indo pong mga pangaipuhan sa indo pong mga hospital bill. Ano po. Saka ang mga social worker, apoton ka lang siguro kan social worker, aramon kung ano mga pangaipuhan mo, igagayad ka kan mga taga-Department of Social Welfare and Development. Dakulang tabang man po ang taga-DSWD. Kaya po ang pwedeng sa inyong benepisyo na makukuha. Pag bako kang member kan PhilHealth, bako kang member guide kan PhilHealth, ma-automatic. Mamimember ka na sa tabang kan Malasakit Center. Tapos, dahil na kinakaipuan pa po kayo na pasiring ka pa sa opisina kan na Philippine Charity Sweepstakes Office or Department of Health or makakuha ka lang ng inabot ng mga makakuha ka lang ng mga ayuda. Dahil po dyan sa Presidential Social Fund na ini kan Malasakit Center, yaw na po dyan ang gabos, parang one-stop shop na nga ni. Alagad, siguro bako man yung cash na itataong ayuda, duman sa mga, kundi document na ipaprocess na ang bayad gayud kayan, direktahan na, siguro check to check na yan eh. Kaya dahil ka man nangahulugan na tataan ka ng cash, kan Malasakit Center, kung ikong pasyente na gusto mong i-agi ang process sa senda. Yan po ang ano pwedeng makuha? 50,000 na pwedeng makuha hali sa presidential fund. Grado ang social fund na ini kan presidente baka may maximum or may limit sa naman ang pwedeng makuha. Pero depende kayo dyan sa assessment. Kani ibang mga ahensya ng gobyerno kung ano ang marireceive na tabang, pinansyal.
Ang malasakit center pa ng mga tugang lakop na sa enterong Pilipinas. Barita ko, sigura na sa 20, ano? Ani ko kayo ni, mari kita digdi sa Bicol, Taiguana kita digdi sa BMC, dyan sa Sudading Naga. Maray man ini yung programang inikan na sa tuya kong gobyerno. Sa panahon na ining ang mga pagkakarakanta, puro na may mga halong chemical, kadaklan ng mga kababayan ta, naghihiri lang na eh. Sa amay na edad, nagkakagaradan dahil sa atake sa puso. Dahil sa, ano ba dyan, may mga colon cancer na, may mga problema pa sa gallbladder, sa puso, traidor pating hilang ang puso. Dahil sa mga ini-intake naman sana. Kita nagkakahiri lang kita dahil sa mga piglalaog sa bituka ta. Sa mga malulung pagkakan, sa mga masisiram na pagkakan. Kaya ako kanahiling ko si Congressman Sal Portono sa si Congresswoman Jocelyn Portono ang kinakakan pala niya akong gulay-gulay sana. Kaya pala niya ako nagralawi kasi makukusog ang mga hawak ta. Itong okra, pero ibinuntog lang, pero napasok lang sa nagkakalagang ng tubig, inaawas na, tapos kinakakanan ninda. Kan mag-agong na Congressman Portono na, parang pala niya ako. Masiramon sindang hilingon magkakangkain ukrang iyan, nagkinuryente siya na sa tubig na mainit. Tapos, yun na yan, ano nga na siya mga kakakanon, doon mo siramon niya ako. Daway yung dahon ng kamuti, garo lang yung kukuryente sa tubig na nagkakalaka. Tapos sa awaso na, lalagana ng kadikit na limonsito, kadikit na kamatis, may kadikit na sibuyas, may kadikit na, hindi kung may siliman tubig lang, gano'n. Uyo na. Araw kayo kasimple ang nabigkakakaninda. Pero healthy si Congressman Sal Portono saka si Congresswoman Sal Portono healthy. Dahil ang sa indang kinakakan, maayong mga chemicals. Ang itlog, namasdan ko, kanamahaw. Ang itlog, araw sa kuya, pag ako naglaga ng itlog, mga 20 minutos. Kanya ako, patatagas yung kung marayang itlog. Ay sa indadai. Dahil nga 5 minutes, pagkabundog ka sa nagkakalakang tubig, inaw na sa itlog. Dangan pinasa-pasa na itong gilid, luhay-luhay na bigla ko kutsara, luhay-luhay na bigkakakan, masira mo nilingon. Ang pagkakaninda kang itlog, kaya na ako palayogan ko na congratulations and very healthy Congressman Sal Portono and Congresswoman Jocelyn Portono kan Rinconada area. Dahil sa araw kayo na mga pagkakan, diyan pala ng pampalawig buhay, pampakusog, kasi pampabaskog ng nawa. Pero may report, Alice Arwas. Bicol Connection Report. Good morning pa lang kay Hermanong Rolando Medroso, nagawatching, kay Kagawad Rapi Competente kan Partido. Good morning kay Fem Haranilia. Good morning. Thank you so much. Christian Vergara, thank you so much. Good morning po sir. Good morning man po. Kaya barkadang Mario Makatangay, sir, maray na ano sa emo, pagkaaga, regards sa family, kasi kay ma'am, ano. Ki Sir Danny Cuerdo, good morning, thank you so much for watching. Kay Manang Monica Pirique, and family kan Limason, nag-watching, good morning man sa emo. Okay, nasa linya, gagiraray, karon ng Rocky Bayugo, good morning, please come in. Salamat sa karundang asyo sa mga paratatay. Pinag-kumpirmara mismo ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao na siya ang natutulod bilang ligakan na mga bid-alkalde at sa probinsya kan Camarines Sur. Matingan si Governor Mr. Villasuerte suportado si Vice Mayor Marisa Bilitario Hao na maging President, sinulit si Vice Mayor Marisa Bilitario Hao sabi karundang Dewi National Awardee bilang Best Sanggunian Bayan of the Philippines. Na dapat lang na si Vice Mayor Marisa Bilitario Hao ngayon na suportaran bilang Presidente ng Vice Mayor's League adik sa probinsya kan Camarines Sur. Sa
kanilang record na naging accomplishmento ni Vice Mayor Marita Bilitario adik sa Banuan ka nga nabuwa. Oo. Kaya ako yan na maray nag si Doc Duterte na si Vice Mayor Marita Bilitario ang maging presidente na vice alcalde adik sa probinsya ka na Camarines Sur. Mismo si Marita Bilitario manilita di karo sa Sewi. Oo. At sa ni Governor, kung anong pangyari, basta ngaya ika ang maging presidente sa Liga, yaw ngaya ako sa likod mo na masuporta. And kaya man, ang kuya man ni Marita Bilitario sabi karon na Joey, nag-iikot na siya sa mga municipalities sa Digdi sa Camarines Sur sa 35 Banuan, sa nganing mabigyan ka na mag-suporta sa kaya bilang liga kan mga vice alcalde digdi sa Camarines Sur. And katakot ng kaniyo, nagkapira naman data ng mga Banuan o digdi sa Rinconada atin man na iba pang distrito kan na probinsya ng Camarines Sur ang nagkuya naman ki Vice Mayor Marita Bilitario na atuporta bilang liga president. Ang election pa lang tayo karon na Joey kan na Vice Mayor's League kan na probinsya ng Camarines Sur sa August 18 sa Riga Earth Plaza Hotel tinggi sa Banuan kan Ano man ang benepisyo nakukuha kan na Vice President kan Vice Mayor's League President na dahil man nakaturukaw bagayan sa Sangguniang Panlalawigan. Tang nakakatukaw lang din, ABC President, Iski President, Municipal League President. Anin kuya na sabi, mayo madal kayo yung representasyon sa Sangguniang Panlalawigan. Kaya, Ang representante lang kan sa Sangguniang Panlalawigan, ang executive member ka na Philippine Councilors League, executive member ka na Liga ka mga Pasay, and executive member ka na Sangguniang Kabataan. Kaya nga kung ano man karayang kayo na makukuha. Pero sa Mayor's League, wala man. Kapagalan, additional na trabaho. Responsibilidad, garo-araw lang kaya. Bari yun kan Mayor's League. Mayor's League yung man Mayaman papel sa Sangguniang Kung Panlalawigan. ang membro mo pa mga korespot magkontribusyon sa pang-snack, di ba, di ka pa magparabonar kaya na presidente ka na Vice Mayor's League sa Camarines Sur, ano? Yung mananggad karon ng Jawita, sabi nga ni Vice Mayor, Militario, yung ngaya, na ako ngaya pinagkasaroan ka na grupo, lalong-lalo na ka na mga kalyado, sa Team 1 na Kamsor, ako, dalata bilang responsibilidad sa manyan na maging vice alcalde o Vice Mayor's League kan na probinsya ng Camarines. Okay, sige, thank you. Tamahan na po yung kita. Balik ka siya. Yan na sabi karon ng Joey. Sa yung mga nagdag na informasyon, si Rocky Bayubo. Thank you so much. Karon ng Rocky Bayubo sa dagdag na report na amo na Vice Mayor Marisa Bilitario sa tuyang magiging Vice Mayor's League President, digdi po sa probinsya ng Camarines Sur, dahil endorso mismo yan ni Governor Mix Villaperte. Kung amang gustong mag-fight o maglaban sa posisyon, kan matunogan na ang nasuportado ng Gov Mix Villaperte para sa Vice Mayor's League Presidency, Vice Mayor Marisa Bilitario Panaboa, atras so gustong maglaban. Bueno, hanap po For my next trick, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael. Hindi. May kaibigan kang Michael. Wala. Hilig ka? Sa blue. Red. Ito sigurado. Paborito mo ang Pure Food Standard Juicy Hotdog. Wow! Tama! Walang duda, kids love Pure Food Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap, chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time, apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909 2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang pagkabuhay ng tao sa kinakbahan sa rong milagro. Alagad ang pagkagadaan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuhan, kita nagahanap ni makakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado. Mananauman niya ko. Unta kan 1973. Nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonabling presyo. A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado. Madali sa naghanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo asin Ilapatan, Nabua. Asin sa Manuan Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. An Vega Funeral Services, Una Porinaria Maestrado. Bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Porinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. New and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tanzan, and Manila ceramic tiles, Euro tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, Euro and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Euro and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Euro and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyong magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide.
Well, mga tukang, balik kita sa programa. Ang oras alas 10:54 ni Naga. Ang oras na kan sa itong time check sponsor at kan Lucena Electrical Supply na maka sa Surat kan Iriga pagkasadiri ni Engineer Minileo Lucena. Si Riman po atod ni Mrs. Monica Puric and family of Limassol, Cyprus. Atod man ni Miss Maricer Alminor, OIC, DRRM, Iriga City. Atod man ni Mr. Leopoldo Gamilde, Oscahed, Iriga City. Atod ni Mr. Awa, Piso Manit, Iriga City. Pinapasalamatan naman panagkapira sa major and minor sponsor kan ibo niya mong live coverage. Kana pabuto ng kapistan ina Nuestra Señora de Peña Francia dyan sa Ciudad ng Naga. Salamat sa Golden Pearl Printers na mauka sa number 23 Monte de Piedad Street, Cubao, Quezon City. Sa diresin pinamalaan ni Mr. Domingo Binsal Lastrilla and at the same time President Batch 83 kan Camarines National High School. Siringman atod ni Police Brigadier General Arnel Bondilles Escobar, Regional Director PNP Region 5. Atod man ni Mrs. Monica Perikin family of Limassol, Cyprus. Atod man po ni Engineer Steve and Mrs. Edith Andalis and family of San Agustin, Iriga City. And atod ni Honorable Congresswoman Jocelyn F. Portuno, 5th District of Camarines Sur. Atod man ni Honorable Dante Oliva and family, City Councilor of Iriga City. Sa endo po kabos, nagkapira lang yan sa mga major and minor sponsor ta. Salamat na maray. And anibang mga pag-iriba ko, ma-record na daat yan. Ito mga sponsor, i-play na po sa atyan. Ma-record na. Si karon lang siya. Mga sponsor ka mga pagdiriba sa RPNDCKM, maladawag na po yan, recorded. Ang pagpapasalamat sa mga major and minor sponsor sa gibunyamong coverage, Blue by Blue account, sa mong pagpaabot ni na mga activities, kaganapan sa nagdadangadang na kapistahan ni na Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron kan na Kabikulan sa maabot na bulan na Setyembre. So sa ngalan ka na mga pag-iriba ko sa Radyo Ronda, nagapaabot kan sa indang mga report, tali sa luwas, inda karundang Marparoga, karundang Rocky Bayuko, and karundang Philip Barasina. Sa control, ang sa ko yung partner, Engineer Tony Aguilar, ang sa mo yung Chief Technician, ang sa mo yung PI Urigdi, yaon si Aldrin Orlanda, yaon man si Miss Kayla Ligasyon, ang sa mo yung Administrative Officer, at the same time cashier, ang sa mo yung kahira. Duman sa transmitter side, yaon duman si Engineer James Oko and ang sa mong PSG duman na maskulado si Tony Saison. Yan. Iniman po sa itong Kabicol connection, bago ako magparam, maray na agad yan sa tuyang mga parantabay, sa Perpetual Health, Iriga City, sa Barangay Council, sa pamamayon ni punong Barangay Eduardo Dibaiwat. Yaon man dyan si Manay Elisa Moran na pirming nakaantabay, nakatune in sa mga programa kan RP and DCKI. And sa pamilya Barsinal na pirming man nakaantabay, sa pamilya ni Manoy Boboy Escoto, and si Raymond Timanay Maricel Escoto na pirming man nag-aantabay. Diyos mabalos ko kan sa inyong mayong sawang pag dangog kan mga programa kan RP and DCKI. Ini po si Joey Habanalim. Salamat po kan sa inyong pagantabay sa mga Facebook Live viewers mi po. A million thanks kan sa inyong pong suporta pag watching sa samuya pong mga programa. Standby po kita sa masunod si Karundang Marparogan sa inyong na mga kakaibanan.
Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonekta sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection.